chairde agus fáilte chuig Comhrá leis an gConradh, liomsa Cuan Ó Seireadáin, Coimeádaí Chonradh na Gaeilge. Sraith nua d'agallaimh le daoine spéisiúla a bhfuil saineolas acu faoi stair na hathbheochana, stair na Gaeilge, stair Chonradh na Gaeilge agus tuairimí spéisiúla acu faoi chúrsaí na Gaeilge mar atá faoi láthair agus mar a bheidh, le cúnamh Dé, amach anseo. Mar chun tús a chur leis an tsraith seo, ba mhaith liomsa labhairt ar dtús le duine atá an-an-speisialta, údar leabhair a úsáidim ar a laghad uair in aghaidh na seachtaine, an leabhar seo An Claidheamh Soluis agus Fáinne an Lae. I ndáiríre, úsáidim an leabhar seo ar a laghad uair in aghaidh na seachtaine. Le cúpla bliain anuas, rinneamar digitiú ar an gClaidheamh Soluis le cúnamh ó Roinn na Gaeltachta agus díreach chun frámú cheart a dhéanamh air sin, agus chun tuiscint a fháil ar an ábhar bhí an leabhar seo iontach tábhachtach. Údar an leabhair, liom ar an líne inniu tá Regina Uí Chollatáin, Ceann Scoil na Gaeilge agus an Léinn Cheiltigh agus an Bhéaloidis i gColáiste na hOllscoile, Baile Átha Cliath. Conas atá tú, a Regina? Go breá ar fad, Cuan, ag streachailt liom anois leis an Covid seo ach bhuel is dócha tá muid ag dul i dtaithí air agus ar a laghad tá muid ábalta dul amach anois agus tá muid ábalta rudaí deasa mar seo a dhéanamh, b'fhéidir tograí nach bhféadfaí tabhairt fúthu murach é seo. So tá muid ag iarraidh a bheith cruthaitheach sílim faoi na rudaí seo agus chomh gnoitheach agus a bhí riamh, sin an fhadhb. Is é go díreach. Saol aisteach atá ann. Toisc go bhfuil muid ag obair ón bhaile níl stop. Níl aon, níl aon bhearna leis an obair agus bíonn, den chéad uair riamh, sílim, i mbliana chuaigh mé ar saoire go Tír Chonaill. Ní hé nach dtéim go Tír Chonaill ar saoire ach den chéad uair riamh chuaigh mé chuig áit nach raibh Wi-Fi ar siúl ann agus nach raibh fáil agam ar ríomhphost mar bhí mé ag iarraidh briseadh iomlán a bheith agam agus thaitin sé go mór liom so bhí mé thíos ansin fán Ghaeltacht agus le mo ghaolta agus rudaí mar sin agus m'aird go hiomlán dírithe ar chúrsaí clainne agus ar chaidreamh agus ar spraoi a bheith agam agus briseadh. Ah, go hálainn ar fad. Cé go bhfuil míbhuntáistí ag baint leis an dtréimhse seo, dar ndóigh, is deis é le machnamh a dhéanamh ar rudaí agus dul isteach in ábhar áirithe, b'fhéidir, ar bhealach níos domhaine ná mar a dhéanfaí de ghnáth. Agus mar a dúirt mé agus muid ag cur tús leis seo, bíonn an leabhar seo in úsáid a'm ar a laghad uair in aghaidh na seachtaine mar gheall ar go bhfuil sé chomh tábhachtach ó thaobh mar fhoinse eolais ar na nuachtáin a foilsíodh ag tús na hAthbheochana, ach go háirithe nuachtán Chonradh na Gaeilge, An Claidheamh Soluis, agus réamhtheachta an nuachtáin sin, Fáinne an Lae. An bhféadfá, b'fhéidir, cur síos a dhéanamh ar conas ar tháinig na nuachtáin seo chun cinn agus cén fáth ar tháinig na nuachtáin seo chun cinn ag deireadh na naoú haoise déag? Sea, is. Stair í atá thar a bheith spéisiúil, Cuan. Nuair a thosaigh mise amach ar an leabhar seo ar An Claidheamh Soluis agus Fáinne an Lae, dáiríre thosaigh mé amach toisc go raibh spéis agam san iriseoireacht agus go raibh spéis agam i gcónaí in obair an Phiarsaigh. So mar sin thosaigh mé amach ar seo mar chaitheamh aimsire ar bhealach mar bhí páistí óga agam ag an am agus bhí mé ag iarraidh, bhí mé i mo chónaí i lár tíre agus bhí mé ag iarraidh mo lámh a choinneáil isteach i saol na Gaeilge ag an am. So mar sin thosaigh mé ag léamh na rudaí seo agus ansin thosaigh mé le tréimhse an Phiarsaigh, 19 agus 3 go 19 agus 9 mar eagarthóir ar An Claidheamh Soluis agus ansin spreag sé sin mé le tuilleadh tochailte a dhéanamh ar an nuachtán féin mar cháipéis staire, mar cháipéis teanga, mar cháipéis litríochta, mar cháipéis a thug an-léargas go deo dúinn ar an tréimhse sin 1899 go 1932, ceann de na tréimhsí is spreagúla agus is réabhlóidí, b'fhéidir, i stair na hÉireann i gcónaí. Agus ansin, nuair a bhí sé seo á dhéanamh agam ar dtús, rinne mé staidéar, dian-staidéar ar an nuachtán féin agus a leithéid, ach chuir sé sin mé i dtreo stair na hAthbheochana agus i gcomhthéacs stair na hiriseoireachta Gaeilge fosta. Agus. Tá mé i mbun leabhar eile faoi láthair ar stair na hiriseoireachta Gaeilge trí chéile agus é á dhéanamh agam ar bhonn domhanda chomh maith le stair na nuachtán Éireannach. Ach tosóidh mé b'fhéidir le plé a dhéanamh ar stair na nuachtán Éireannach mar cuireadh an chéad irisleabhar Gaeilge i gcló i mBéal Feirste, Bolg an tSolair, in 1795 agus bhain sé sin leis an nuachtán The Northern Star. Agus ansin, ar ndóigh, ní raibh ann ach eagrán amháin. Ach tá sé seo tábhachtach mar cuireadh tús leis na nuachtáin agus leis na hirisleabhair seo mar chineál cur i gcoinne na n-údarás nó, mar a dúirt siad féin, protest. Agus an rud a bhí ann ná go raibh siad ag, go raibh. Agóid, más maith leat, á gcur i láthair acu i gcoinne na n-údarás agus i gcoinne easpa cultúir na bhfoinsí a bhí ar fáil ag an am sin agus bhí siad ag iarraidh teachtaireachtaí neamhbhalbha faoi rún mar sin féin a chur in iúl do na húdaráis ag rá go raibh siad ann. ag rá go raibh foshruth ann agus go raibh daoine a raibh spéis acu in Éirinn, a raibh spéis acu i gcultúr Gaelach agus i gcultúr Gaeilge na hÉireann agus go raibh siad ag baint úsáide as na fóraim seo lena iad féin a chur in iúl agus thuig siad tábhacht na bhfóram sin mar fhóraim phoiblí, mar fhóram a raibh dioscúrsa poiblí le cur in iúl. Ní hamháin ó thaobh na teanga de, cinnte bhí litríocht ann, bhí cúrsaí teanga á bplé agus a leithéid siúd, ach bhí teachtaireachtaí eile ann faoi thábhacht an chultúir seo mar shuaitheantas na féiniúlachta Gaelaí a bhí ar iarraidh i gcultúr na hÉireann le cúpla bliain anuas. So bhí an t-ardán sin thar a bheith tábhachtach. B'in ar dtús, mar a dúirt mé, Bolg an tSolair, agus ar ndóigh bhí athbheochan chultúrtha i gcomhthéacs an cheoil agus na litríochta agus a leithéid siúd ar siúl i mBéal Feirste ag an am sin agus ansin bhí lag trá ann ina dhiaidh sin. So sa chéad leath den naoú haois déag ansin, fuair muid rabharta d'irisí Béarla a raibh an cultúr Gaelach agus cultúr na Gaeilge i dTiobraid Árann agus a leithéid siúd agus ansin ar ndóigh bhí cinn i Manchain, bhí cinn ar leith ann agus bhí Pilib Barún agus Risteard Daltún agus daoine mar sin i bPort Láirge agus i dTiobraid Árann an-ghníomhach sa chultúr sin. Now sna hinnéacsanna nuachtán agus irisí tá cuid mhaith iontu a léiríonn gur teidil Bhéarla a bhí in úsáid ag na nuachtáin seo nó na hirisleabhair seo ach dáiríre go raibh an cultúr Gaelach agus an cultúr Gaeilge go mór chun tosaigh iontu fosta. So lean sé sin ar aghaidh sa chéad leath den naoú haois déag agus ansin tháinig muid go dtí thart fá 1860 nuair a tháinig cultúr na gcolún Gaeilge chun tosaigh. Now, Is léir go raibh, nó is cosúil ón eolas atá againn go nuige seo, agus tá tráchtas PhD á dhéanamh ag Fiona Ní Liatháin ar seo faoi láthair faoi mo stiúir, ar na nuachtáin agus ar na naisc Mheiriceánacha ó thaobh an chultúir Ghaelaigh. Agus is cosúil go raibh an chéad cholún Gaeilge in The Irish American i Nua Eabhrac in 1857. Now b'fhéidir go bhfuil cinn eile ann ach tá muid fós ag tochailt sna nuachtáin thar lear agus ansin i gcomhthéacs na hÉireann bhí na chéad cholúin Ghaeilge le feiceáil thart fá 1860. D'athraigh na colúin Ghaeilge seo an timpeallacht ar fad ó thaobh fheiceálacht na Gaeilge agus bhí sé seo thar a bheith tábhachtach, ní hamháin go mbeadh an Ghaeilge ann ach go mbeadh sí i gcló agus b'in an rud mar ba chuid den chultúr nua-aimseartha í mar sin agus go raibh áit á glacadh ag an Ghaeilge ar comhchéim le hiriseoireacht an Bhéarla agus gur aithníodh é sin i bhfóram an Bhéarla. So bhí sé sin iontach, iontach tábhachtach, cé nach bhfeictear dúinn sa lá atá inniu ann ach cúpla colún Gaeilge agus rud anseo is ansiúd fá chúrsaí béaloideas ná fá nótaí ó na cumainn ársa éagsúla agus ach bhí na colúin Ghaeilge seo, d'fhás na colúin Ghaeilge seo mar fheiniméan ar leith agus lean siad ar aghaidh ó lár an naoú haois déag agus bhí cinn ar fud an domhain, i nuachtáin Mheiriceánacha, i nuachtáin na hAstráile mar shampla. Bhí mé san Astráil anuraidh nuair nach raibh Covid ann agus nuair a bhí deis agam a bheith mar chomhalta taighde in Ollscoil Melbourne agus d'amharc mé ar an obair a rinne Nioclás Ó Dónaill mar chonraitheoir mar dhuine a bhunaigh Conradh na Gaeilge i 19 agus 2 in Melbourne agus san Astráil agus bhí colúin Gaeilge aigesan in The Melbourne Advocate agus ar ndóigh bhí sé dochreidte an nasc a bhí ann idir Éirinn agus an Astráil agus an dóigh ar bhain sé úsáid as chun an Ghaeilge a chur chun cinn. So bhí na colúin Ghaeilge sin ag dul ar aghaidh i gcónaí comhthreomhar leis na hirisí Gaeilge. So ansin ina dhiaidh sin bunaíodh an chéad irisleabhar Gaeilge dáiríre i Nua Eabhrac, i mBrooklyn agus An Gael agus ansin Irisleabhar na Gaeilge anseo in Éirinn in 1882 agus deir Dúghlas de hÍde féin gur dáiríre. gurb é Irisleabhar na Gaeilge a chuir tús le hathbheochan na Gaeilge, agus ar bhealach má ghlacann tú leis le tábhacht an chultúir chló, d'fhéadfaí a áiteamh go raibh an ceart aige ar bhealach ach ní mór dúinn aitheantas fosta a thabhairt do labhairt na Gaeilge agus d'obair na gcumann a tháinig roimhe sin, mar shampla Cumann Buan-Choimeádta na Gaeilge nó The Society for the Preservation of the Irish Language agus Aondacht na Gaeilge, The Gaelic Union agus a leithéid siúd. Agus ansin, an rud a tharla ansin le hIrisleabhar na Gaeilge, bhí an gaol ann d'inimircigh Mheiriceá ansin agus mhair sé ar feadh i bhfad go dtí casadh an chéid agus a leithéid. Agus ansin, ach ó 1882 go 1909 bhí Irisleabhar na Gaeilge ar bun agus bhí an-bhéim ar chúrsaí cultúrtha, ar chúrsaí agus ar phlé acadúil ar cad is Gaeilge ann agus a leithéid siúd, agus ansin mar chomharba ar Irisleabhar na Gaeilge ar bhealach agus nuair a d'aithin siad an bhearna a bhí ann, bhí na hirisí Gaeilge ar fad ann agus ansin d'aithin siad go raibh gá le rud beo a bheith ann, rud a sholáthródh fóram do phobal na Gaeilge le plé a dhéanamh ar ábhar laethúil na Gaeilge. Agus bhí plé ollmhór air seo agus pléadh é in 1897 in Irisleabhar na Gaeilge agus an rud a dúirt Eoin Mac Néill i gceann de na hailt a scríobh sé ná go raibh siad ag bogadh ar aghaidh ó protest go test agus go raibh siad chun pobal na Gaeilge anois a thástáil le fáil amach an raibh éileamh ann ó phobal léitheoireachta na Gaeilge nó an raibh pobal léitheoireachta na Gaeilge ann. So dáiríre na Gaeilge a chothú, ach rud eile, b'fhéidir, scríbhneoirí na Gaeilge agus scríbhneoireacht na Gaeilge a chur chun tosaigh. Agus bhí ana-chuid ann ansin i dtaobh, agus faightear ana-chuid in innéacsanna ar leith na nuachtán. Sa nuachtán féin, bhí sé an-doiligh ar dtús mar ní raibh muid sa ré ina bhfuil muid anois agus an digitiú luachmhar atá déanta agatsa anois ar An Claidheamh Soluis a chuideoidh leis an oiread sin mac léinn anois nó leis an oiread sin daoine atá ag plé leis an le hábhar An Claidheamh Soluis mar tá saibhreas iontach ó thaobh na tréimhse sin ann, ó thaobh na litríochta, ó thaobh na heacnamaíochta de, ó thaobh na gcúrsaí sóisialta de, ó thaobh na teanga de, ó thaobh achan rud a thit amach i rith na tréimhse sin. So is is tráchtaireacht stairiúil agus teanga agus litríochta atá ann. So thosaigh siad ansin, bhunaigh siad, ar ndóigh, Fáinne an Lae, mar a luaigh tú ag an tús, ach ar ndóigh tharla scoilt ansin idir Bernard Doyle ná, ná Brian Ó Dúill agus Conradh na Gaeilge mar go raibh Brian Ó Dúill ag baint úsáide as an nuachtán mar fhóram dá chuid féin agus nach raibh sé go hiomlán ag aontú le polasaí Chonradh na Gaeilge, a bhí thar a bheith tábhachtach mar ba ghá an rialú sin a bheith ann. Agus ansin bunaíodh An Claidheamh Soluis in 1899 agus ba é Eoin Mac Néill féin a bhí ina chéad eagarthóir ar An Claidheamh Soluis agus an cur chuige a bhí aige ná gur thuig sé tábhacht an nuachtáin do na daoine a bhí ann ag an am agus baineadh úsáid as, mar shampla, Bhí ana-chuid tuairiscí fá tuairiscí na hArd-Fheise ó Chonradh na Gaeilge agus caithfidh muid a choinneáil i gcuimhne go raibh Conradh na Gaeilge ar an bhfód ó 1893 tá brón orm, 1893 ag an phointe seo. So mar sin bhí, bhí cineál bunús agus fréamhacha ar leith curtha ag an Chonradh agus bhí uirlis dá gcuid féin a dhíobháil orthu le go bhféadfadh, mar shampla, Dúghlas de hÍde, Eoin Mac Néill, na daoine tábhachtacha seo ar fad, pearsana móra staire fosta agus guth dá gcuid féin acu a chuideodh leofa lena leithéid a chur in iúl. Nuair a thosnaigh mé ar an leabhar, ar ndóigh, bhí, bhí an téacs ann, an téacs féin agus sin an buntaighde, ach ar ndóigh bhí, bhí saibhreas iontach ann so ní fhéadfainn gan innéacs a chur le chéile so thóg sé sin tamall eile orm a chur le chéile agus é a chur ar dhlúthdhiosca leis an leabhar agus ansin ar ndóigh na haguisíní, tá cuid acu ar an dlúthdhiosca sin agus cuid acu leis an leabhar agus liosta na ndaoine, mar shampla má thógann tú fiú na na heagarthóirí a bhí ann, tosaíonn muid le Eoin Mac Néill, ar ndóigh, agus an duine a bhunaigh Óglaigh na hÉireann agus an chéad alt i 1913, The North Began, a bhunaigh, bhuel. a deirtear a bhí mar bhunús d'Óglaigh na hÉireann agus nuair a tháinig na grúpaí sin ar fad le chéile. Ach mar shampla, braithim go raibh dhá alt ina dhiaidh sin a bhí chomh tábhachtach céanna a scríobh an Piarsach, ceann acu The Psychology of a Volunteer agus sílim go raibh an-tábhacht ag baint leis sin fosta agus gur thuig siad a raibh i gceist. So bhí bhí jabanna éagsúla le déanamh ag an ag an uirlis seo a bunaíodh ag deireadh na naoú haoise déag. Bhí bhí mar a dúirt tú féin bhí na colúin ann ach bhí bhí scóip na gcolún sin beag go leor, ailt aonair a bhí iontu ach bhí an siombalachas fíor fíor thábhachtach agus bhí cuid den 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 eolas a a chnuasaíodar agus a scaipeadar an an-tábhachtach agus ansin bhí iris sórt acadúil ann ach Uirlis chumarsáide a bhí ann do dhream de chineál elite a bhí ag obair ar chúrsaí athbheochana a raibh spéis acu sa Ghaeilge agus ansin nuair a tháinig ann don eagraíocht shoiscéalach seo, Conradh na Gaeilge, bhí le bheith, bhí sé de mhian acu a bheith níos leithne agus a raibh cuspóirí b'fhéidir níos leithne acu, bhí, bhí rud éigin níos mó ag teastáil uathu agus bhí, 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 bhí siad ag iarraidh an-chuid trá éagsúla a fhreastal leis an, leis an nuachtán seo. Bhí, bhí sé le teacht amach gach seachtain, Bhí sé le nuacht a bhailiú agus a scaipeadh, bhí sé le húsáid mar mar theagmháil idir an eagraíocht agus an phobal, ach bhí sé bhí sé le nuacht a a bhailiú agus a scaipeadh freisin. Ní ní raibh sé le bheith mar díreach mar orgán bholscaireachta amháin, bhí sé níos casta ná sin, cé go raibh an raic sin ann idir Ó Dúill agus agus an Chonradh a raibh mar mar thoradh aige go raibh dhá nuachtán ann ar feadh tréimhse agus ansin gur tháinig an dá nuachtán le chéile arís. Conas ar ar láimhseáladh cuid de na codarsnachtaí sin, an cuspóir bholscaireachta agus an cuspóir nuachta mar a déarfá? Leas na heagraíochta agus leas na teanga. mar bhí saibhreas iontach sa nuachtán féin ag an am. Mar shampla, ar dtús agus nuair a smaoitíonn tú, nuair a cuireadh an chéad díospóireacht fá nuachtán ar bun in Acadamh Ríoga na hÉireann, pléadh é in The Irish Ecclesiastical Record in 1886 agus T.W. Rolleston a phléigh é agus é ag ag plé fhiúntas nuachtán dá leithéid le Dúghlas de hÍde agus an rud a dúirt sé ag an am agus pléadh é seo i mBéarla, bhuel, cad é an dóigh go bhféadfadh muid nuachtán dhátheangach in ainm Dé a bheith ar siúl agus a bheith ar fáil do do dhaoine. Níl go leor daoine a labhraíonn Gaeilge agus an bhfuil muid ag súil mar sin go labhróidh na tuataí agus na healaíontóirí ar fad an Ghaeilge agus go mbeidh an Ghaeilge á labhairt Dúirt sé, níl aon seans go dtarlóidh sé sin. So bhí easpa muiníne ollmhór ann i gcomhthéacs chur chun cinn a leithéid. Ach lean siad orthu agus lean agus thacaigh de hÍde agus a leithéid leis an chuspóir seo agus pléadh é seo ansin in The Irish Ecclesiastical Record, in Irisleabhar na Gaeilge agus i ndeireadh thiar thall ansin tháinig an nuachtán ar an bhfód. Now bhí an-chuid ag tarlú ar fud an domhain ag an am, caithfidh muid é seo a choinneáil i gcuimhne, agus an duine ba mhó, ar ndóigh, an chéad nuacht, an chéad eagarthóir a bhí ann, agus gan tuarastal, an chéad duine le tuarastal ná Eoghan Ó Neachtain agus ba chainteoir dúchais é Eoghan Ó Neachtain a raibh an-dúil aige i gcúrsaí cultúrtha agus i gcúrsaí an bhéaloidis. So mar sin bhí sé, bhí nasc idir an Ghaeltacht agus an pobal uirbeach a bhí ag saothrú na Gaeilge ag an am, b'in ceann de na luachanna ba mhó a bhain leis an Chlaidheamh Soluis mar chothaigh sé droichead de chineál inteacht, ní i gcónaí gur éirigh leofa an nasc sin a chothú agus a chur chun cinn idir pobal na Gaeltachta agus pobal uirbeach na Gaeilge, ach murach pobal uirbeach na Gaeilge a d'úsáid an fóram seo, an Claidheamh Soluis, mar uirlis agus mar ardán chun litríocht agus chun béaloideas na Gaeilge agus an tOireachtas agus a leithéid siúd ar fad a phoibliú, ní bheadh a leithéid ann. So mar sin bhí sé sin ann, an cultúr Gaeilge agus an Ghaeilge a chur chun cinn. Ach rud eile a bhí ann mar sin ná na rudaí a bhí ag tarlú ar fud an domhain, mar shampla Cogadh na mBórach. Bhí plé, bhí leathanaigh agus leathanaigh ann agus tá sé sin díreach á ríomh faoi láthair mar mar a tharlaíonn sé agus muid ann sa lá atá inniu ann, tá muid in ann tógáil ar na síolta sin mar tchí muid anois agus sin an fáth go bhfuil mé i mbun an leabhair eile i gcónaí mar tá mé ag plé le pobail dhomhanda atá ag plé le Gaeilge san Astráil, i Meiriceá Theas, san Airgintín, san Afraic Theas. Agus sin, mar a luaigh mé, Cogadh na mBórach, so tá siad ag plé leis sin, tá Pádraig Ó Siadhail i gCeanada ag plé le daoine a bhí ag plé le Gaeilge fosta. Ar fud na hEorpa, ar ndóigh, sa Bhreatain Mhór, tá muid díreach i ndiaidh cnuasach a chur amach de stair na hiriseoireachta ar na hoileáin seo agus tá an Ghaeilge lárnach ann anois. So sin rud atá tábhachtach faoi cás-staidéar a dhéanamh ar nuachtán mar seo agus na leabharthaí seo le go bhféadfaí tochailt a dhéanamh ar an tráchtaireacht a bhí ar fáil do mhórthéamaí domhanda agus mhór-imeachtaí domhanda a bhí ag titim amach, mar shampla Cogadh na mBórach. An rud eile, mar shampla, an t-oideachas. Ag an am sin bhí siad ag, ní raibh an Ghaeilge éigeantach agus ní, mar gheall air sin, ní raibh an Ghaeilge le fáil go forleathan sa phobal. So bhí na, bhí na clocha míle seo thar a bheith tábhachtach go ndéanfaí an Ghaeilge éigeantach sna scoileanna agus a leithéid agus ar ndóigh bhain an Piarsach úsáid as na colúin do Chath na hOllscoile Gaelaí ionas go ndéanfaí an Ghaeilge éigeantach sna hollscoileanna. Murach sin, níl fhios agam an mbeadh Gaeilge á labhairt againne sa lá atá inniu ann, mar bhí sé sin thar a bheith tábhachtach, mar gan an Ghaeilge a bheith éigeantach sna hollscoileanna, ní bheadh aon ghá le Gaeilge a bheith á múineadh sna bunscoileanna agus sna meánscoileanna. Sin rud eile ansin, ar ndóigh, an Ghaeilge a bheith ar chlár mheánoideachas na scoileanna agus a leithéid. Eacnamaíocht, rud eile. Bhí an-chuid ann faoi na coillte agus luach na gcoillte agus a leithéid. Bhí colún spóirt ann. Bhí colún spóirt ag Caitlín Nic Dhonncha i 19 agus 12 agus bhí colún faisin aici ag an am chéanna, rud nach dtuigeann daoine, ar ar éigean a scríobhann bean faoi chúrsaí spóirt sa lá atá inniu ann i nuachtáin, tá sé sin, agus sin siar, i bhfad siar agus í ag caint fá Chumann Camógaíochta na mBan agus a leithéid siúd. So, agus bhí an Cumann Lúthchleas Gael, ba ardán é do, do, agus. fad ag dul go na leathanaigh spóirt sa lá atá inniu ann. Rud eile, na fadhbanna socheolaíocha agus socheacnamaíochta a bhí ann ná fadhb na heitinne. Bhí an Dr Ó Beirn, bhí colún aige, féach, muid in Covid-19 sa lá atá inniu ann agus muid ag brath chomh mór sin ar na treoracha, d'fhéadfadh muid dul ar ais go dtí an nuachtán, An Claidheamh Soluis agus gheobhaidh tú iliomad leathanach ar conas dul i ngleic le fadhbanna na heitinne. Rud eile ná fliú 1918 agus 1919 agus tá colún iomlán ar sin agus tá a lán ábhair agus tá mé díreach i ndiaidh féachaint ar chuid de sin le cúpla lá anuas sna fillteáin atá agam ar an chlúdach a rinneadh ar an fliú mór a bhí ann ag an am sin agus ba rud Is cuimhin liom fiú nuair a bhí sé á léamh againn ag an am, cad chuige, b'fhéidir nach raibh sé seo chomh tábhachtach céanna, ach anois nuair atá muid i lár Covid-19 tá i bhfad níos mó tuisceana agam ar a raibh i gceist agus samhlaigh é ag an am sin nuair nach raibh cúrsaí sláintiúil agus cúrsaí sláintiúla agus cúrsaí sábháilteachta do phobail nach raibh, mar shampla, daoine ábalta cúrsaí glantacháin agus a leithéid siúd a chur chun cinn, ná bí ag caint ar a bheith ag ní na lámha agus a bheith ag iarraidh mascanna a chur orainn féin agus a leithéid siúd. Samhlaigh é in áiteanna iargúlta nach raibh fáil acu ar a leithéid. So bhí comhairle á cur ag, go háirithe an Dr Ó Beirn seo, bhí seisean, bhuel sin i gcomhthéacs na heitinne, ach bhí daoine eile ag cur comhairle ar na daoine seo fosta conas dul i ngleic leis an fliú marfach seo a bhí á scaipeadh ar fud an domhain. Cúrsaí polaitíochta ansin agus fadhbanna sóisialta. Bíonn an-chuid plé ar ar chásanna cúirte i gcomhthéacs an ólacháin agus léirítear dáiríre dáiríre gur fadhb mhór a bhí ann ag an am sin fosta. Ar ndóigh ansin cúrsaí réabhlóideacha agus cúrsaí polaitíochta, pléitear i gcónaí, mar a dúirt mé, bunú na nÓglach, ansin leantar ar aghaidh ag plé na forbairtí polaitíochta, na díospóireachtaí polaitíochta sa Dáil agus achan rud agus ansin go háirithe le le buachaint Shinn Féin nuair a bhuaigh siad an toghchán ansin agus ó shin i leith, ó 1918 ar aghaidh go dtí bunú an stáit i 1921 agus tá an-phlé ar bhunú an stáit agus ar thábhacht na n-aireachtaí éagsúla agus a choinneáil i gcuimhne go raibh Aireacht na Gaeilge ann ag an am sin. Chomh maith leis sin, an dóchas a bhí ann agus Cumann na nEagarthóirí Gaeilge in 1926 nuair a bhí siad ag iarraidh an iriseoireacht a chur chun cinn. Ansin bhí rudaí ar nós cúrsaí litríochta. Pléadh bunú na scríbhneoirí Gaeilge, Pléadh bunú an Fháinne, pléadh na cumainn ar fad a bunaíodh chun litríocht na Gaeilge a chur chun cinn agus sa chomhthéacs sin na fadhbanna a bhain le cúrsaí teanga, le cúrsaí cló, le cúrsaí litrithe, le cúrsaí an chaighdeáin agus le cúrsaí aistriúcháin mar bhí siad ag iarraidh, agus sin an nasc b'fhéidir idir rudaí agus dioscúrsaí an lae agus anuas air sin dioscúrsaí litríochta, cad é a dhéanfadh siad, mar shampla, le corpas litríochta a chothú. Now, ar ndóigh, bhí Séamus Ó Grianna an-láidir agus an-ghaingeadach nuair a bhí sé ina eagarthóir in 1926 agus cháin sé Cumann Drámaíochta na Gaeilge agus Coiste Gnó Chonradh na Gaeilge agus cháin sé an rialtas agus bhí sé an-dian ar dhaoine dáiríre a bhí i ndiaidh a saol a chaitheamh leis an Ghaeilge. Cháin sé Earnán de Blaghd, mar shampla, cháin sé Ó Brollacháin, rud, ceann de na rudaí agus b'fhéidir ceann de na rudaí spéisiúla agus b'fhéidir greannmhara ná in 1931 an léirmheas a scríobh sé ar an leabhar An tOileánach agus dúradh ag an am dúradh ag an am go raibh go raibh an leabhar cosúil le Pierre Loti agus le Wordsworth agus cháin sé é agus dúirt sé nach bhféadfaí duine atá ag cur síos ar unsa tobaca sa Ghaeltacht a chur i gcomparáid le Wordsworth agus le Pierre Loti. Agus ar bhealach b'fhéidir go raibh an ceart aige ach nach raibh an rangú déanta ar shaibhreas litríocht na nGaeltachtaí ag an am sin agus go raibh muid ag brath chomh mór sin ar sheánra na dírbheathaisnéise agus tuigimid anois an luach sin ach b'fhéidir ag an am sin nach raibh nach raibh an tuigbheáil aige go mbeadh sé seo ann. Rud eile b'fhéidir ná. Bhí sé iontach leathan mar sin mar fhóram agus bhí an-chuid éagsúlachta ann, éagsúlacht ábhair agus éagsúlacht tuairimíochta agus níl aon dabht ach gur foilsíodh ábhar ag amantaí éagsúla a raibh tionchar an-mhór acu díreach ní hamháin ar fhorbairt an phobail, an phobail Gaeilge, an phobal nuachainteoirí Gaeilge agus phobal na Gaeltachta ach ar an ar dhán na náisiún tríd na hailt a scríobhadh i 1913 thart ar an tréimhse a bunaíodh Óglaigh na hÉireann. An raibh an raibh an phobal léitheoireachta a tharraing ar an gClaidheamh Soluis mór nó an raibh tionchar an nuachtáin ar bhealach toisc Bíonn nuachtáin agus tréimhseacháin sa lá atá inniu ann agus ar bhealach bíonn cáil faoi leith acu ach ní chiallaíonn sé sin go mbíonn pobal léitheoireachta an-mhór acu. Bíonn tionchar b'fhéidir acu seachas léitheoirí agus níl aon dabht ach go raibh tionchar ag An Claidheamh Soluis ach an raibh pobal léitheoireachta leathan ag an gClaidheamh? Conas a raibh an chiorclaíocht de réir le linn stair an nuachtáin? Ó am go chéile Bhí an-éileamh ann agus tá sé doiligh mar nach raibh aon, dáiríre tá muid ag brath ar chuntais na gcruinnithe ag Conradh na Gaeilge agus ar chuntais na hArd-Fheise le fáil amach cad é an dóigh a raibh ag éirí leis ag an am sin. Ó am go chéile bhí sé an-láidir ach dáiríre níor íoc an Claidheamh Soluis as féin riamh. Bhí siad ag brath ar ghrúpaí léitheoireachta, bhí siad ag brath ar ar chumainn oideachais, ar chumainn léannta b'fhéidir, ar chumainn acadúla agus a leithéid siúd. Ach bhí grúpaí léitheoireachta ag léamh an nuachtáin ach níorbh ionann é sin agus a rá go raibh na daoine a bhí sna grúpaí sin ag ceannach an nuachtáin. So mar sin ní hionann ceannach an nuachtáin agus léitheoirí. So tá sé doiligh a mheas mar ní raibh, bhí, is dócha go raibh díolachán láidir go leor air agus in amantaí, go háirithe nuair a bhí an Piarsach ina eagarthóir ar An Claidheamh Soluis, bhí an-éileamh agus bhí an-díolachán ar an nuachtán. Ansin thit cuid mhaith de as a chéile le linn na tréimhse réabhlóidí ach go háirithe ó 1916 ar aghaidh go dtí b'fhéidir dáiríre ar aghaidh go dtí an deireadh mar ba nuachtán seachtainiúil é go dtí 1926 agus ansin toisc go raibh deacrachtaí acu, deacrachtaí airgeadais acu, b'éigean daofa gearradh siar agus é a chur i gcló mar nuachtán míosúil ó 1926 go 30 ach. D'athraigh siad arís agus bhí sé ina nuachtán seachtainiúil ansin i dtreo an deiridh ar fad agus ba é Manus Ó Domhnaill a bhí ina eagarthóir air ag an deireadh agus ba fhear an-stuama é Ó Domhnaill agus thuig sé agus rinne sé measúnú an-mhaith air ag an deireadh agus chuir sé síos Sna rudaí deireanacha a dúirt sé, san eagarfhocal deireanach a scríobh sé, bhí sé ag cur síos dáiríre ar na mion-argóintí agus ar na mion-sonraí a chuir as don nuachtán agus, ach i ndeireadh thiar thall, an measúnú a bhí aige air ná gur éirigh leofa ach amháin go raibh fadhbanna ann, cosúil lena raibh ann do gach nuachtán ag an am agus nuair a smaoitíonn tú. Mhair an nuachtán ó 1899 go 1932, ach amháin i 1919 nuair a cuireadh as cló é toisc go raibh an tír ina cíor thuathail ag an am agus nach raibh na meaisíní ag obair agus ba mhinic a rinneadh slad ar na meaisíní clódóireachta a bhí acu so mar sin bhí deacrachtaí mar sin acu, go háirithe ó 1919 ar aghaidh agus nuair a bhí Cogadh na Saoirse ar siúl bhí deacrachtaí ach sháraigh siad na deacrachtaí sin so tá an-aitheantas ag dul daofa as an nuachtán a choinneáil ag dul i rith na tréimhse ar fad mar seachas 3 mhí D'fhan sé i gcló i rith na tréimhse sin so caithfidh go raibh ag éirí maith go leor leis mar ó thaobh airgeadais de agus a leithéid agus go raibh tacaíocht an-mhór. Now ar ndóigh bhí daoine a bhí sa chléir Phrotastúnach a bhí ag cuidiú go mór leofa agus a chuir airgead ar fáil do Choiste Cló Chonradh na Gaeilge agus murach an tacaíocht sin ní mhairfeadh sé go príobháideach, níl aon seans. Agus chomh maith leis sin le díograis na ndaoine sin bhí, mar shampla, bhí Piaras Béaslaí ina eagarthóir ann suas go, ó 1917 go 1919 ach, den chuid is mó den am bhí sé ag scríobh tá mé ag scríobh ón phríosún so mar sin bhí bhí an-chuid de sin ach faigheann tú tráchtaireacht atá an-spéisiúil mar sin a chuireann síos ar faigheann tú na pearsana móra sin go háirithe i rith 1916 agus bhuel ó 1912 go dtí 1918 dáiríre agus an tionchar a bhí ag na heachtraí staire sin ar ghluaiseacht na Gaeilge, ar chultúr na hÉireann i gcoitinne agus ar an stair agus ceann de na rudaí b'fhéidir is mó a chuaigh i bhfeidhm ormsa ná go raibh mé ag léamh na rudaí a bhí á scríobh ag na daoine a bhí páirteach sa réabhlóid agus a leithéid sin ach nár dhaoine iad a bhí ag cur as do chur chun cinn na tíre agus a leithéid. Bhí siad ag féachaint ar thionscal na tíre, bhí siad ag iarraidh féachaint ar thograí éagsúla eacnamaíochta a chuirfeadh le cur chun cinn na tíre ar bhonn eacnamaíoch chomh maith le rudaí cultúrtha agus a leithéid siúd. Agus ansin an meas a léiríodh agus an an tionchar a bhí ag na daoine sin ó ghluaiseacht na Gaeilge ar chultúr na tíre, ar stair na tíre agus ar bhunú an stáit agus dáiríre b'fhéidir ar éiceolaíocht na tíre seo ina dhiaidh sin agus is dóigh liom go bhfuil sé sin thar a bheith tábhachtach agus gur gá an t-aitheantas sin a thabhairt daofa sa lá atá inniu ann mar ba cheannródaithe iad na daoine seo. Ba dhaoine iad agus mar a deir tú ag an tús, bhí tábhacht ó thaobh na léitheoirí de ach bhí tábhacht b'fhéidir níos mó ann i gcomhthéacs an tionchair a bhí ag scríbhinní na ndaoine seo ar mheon agus ar shícé an Ghaeil ina dhiaidh sin agus tá muid fós ag plé leis sin agus sin ceann de na rudaí, mar shampla ag an am sin, ba cheannródaithe iad na daoine seo, ba dhaoine iad a chuaigh i ngleic le gnéithe de cheannaireacht na tíre seo, mar shampla, an mana a bhíonn agam i gcónaí le mo mhic léinn i UCD, Dúghlas de hÍde, an chéad Uachtarán ar Chonradh na Gaeilge 1893, ansin an chéad Ollamh le Gaeilge sa chéad chathaoir Gaeilge in Ollscoil Náisiúnta na hÉireann, 1909. agus an chéad Uachtarán in Éirinn ansin, 1938, agus deirim i gcónaí leis na mic léinn, níl aon bhrú oraibh anois, no pressure, but sin iad na caighdeáin a bhfuil muid ag dréim leofa. Sin iad na cineálacha caighdeán a, a, a leag na heagarthóirí, na scríbhneoirí, na comhfhreagróirí seo ar fad síos agus iad ar fad ag plé leis An Claidheamh Soluis. i mbealaí éagsúla agus mura raibh siad ag scríobh ann, bhí tráchtaireacht ann fúthu, bhí an obair a bhí á déanamh acu á bplé ann agus bhí siad ar fad lárnach sa nuachtán sin. Má amharcann tú ar théacs iomlán an nuachtáin sin, agus tá súil agam i mo leabhar féin, mar fiú inniu agus mé cineál ag dul tríd an leabhar inniu, fuair mé rud ó thaobh na litríochta de agus rud a raibh dearmad déanta agam de ná, agus duine de mhórscríbhneoirí na Gaeilge ó thaobh na hathbheochana de anois agus luaigh mé é cheana, Tomás Ó Criomhthain, ní daoine iad gan locht, níor amharc siad orthu féin mar shaoithe gan locht. Bhraith siad, mar shampla, dúirt Ó Criomhthain ag an am agus ceann de na rudaí a dúirt sé in 1931 gur chóir pá na múinteoirí a laghdú mura raibh an dúthracht á caitheamh acu le múineadh na Gaeilge ag an am. So mar sin thuig siad an tábhacht a bhain leis an luach seo a thabhairt ar aghaidh go dtí an chéad ghlúin eile agus bhí seisean ag baint úsáide as modhanna litríochta, as fóraim litríochta agus, caithfidh muid a choinneáil i gcuimhne, as saothrú na scríbhneoireachta, mar b'in rud eile, b'fhéidir, a bhí i gceist. Cuireadh an-chuid de shraitheanna i gcló do Phádraig Ó Conaire, do Phádraig Mac Piarais. Cuireadh na scéalta, na gearrscéalta agus na húrscéalta a scríobh siad, cuireadh iad i gcló i sraitheanna sna nuachtáin, ní hamháin in An Claidheamh Soluis ach in Irisleabhar na Gaeilge, in The Cork Examiner, i nuachtáin eile, The Dundalk Examiner, ceann eile a bhí an-tábhachtach. Agus bhain siad úsáid as na nuachtáin chun ceird na scríbhneoireachta a shaothrú agus a chur chun cinn, anuas ar gach rud eile a bhí á dhéanamh acu ag an am. So mar sin, b'fhéidir nach raibh an oiread sin de dhíolachán ar an nuachtán ach bhí an-tionchar ag an nuachtán ar phobal léitheoireachta, ar phobal scríbhneoireachta na Gaeilge agus baineadh úsáid as. Ní, agus sin an difríocht idir Primers Uí Ghramhnaigh agus a leithéid siúd agus an nuachtán mar ba iad na scríbhneoirí an fóram seo chun an Ghaeilge a chur chun cinn mar theanga a ghlacfadh a háit i bhfóram na scríbhneoireachta Gaeilge agus i bhfóram na scríbhneoireachta Béarla sa lá atá inniu ann agus toisc go raibh fóram iomlán dhátheangach ann ar le pobal na Gaeilge é, bhí sealbh, bhí sealbhú á dhéanamh acu, bhí siad ag glacadh seilbhe ar an Ghaeilge mar fhóram iriseoireachta a raibh a suaitheantas féin á cruthú aici ach a raibh a tábhacht féin á cur in iúl aici do phobal uile na hÉireann. Ní raibh siad díreach ag rá, bhuel, beidh colún againn sna nuachtáin Bhéarla agus beidh muid sásta leis sin agus beidh cineál sop in aghaidh na scuaibe, níl mé ag rá gur sop in aghaidh na scuaibe a bhí i gceist leis na colúin seo, ach d'fhéadfaí a leithéid a thabhairt chun cinn murach an dua a chaith siad le nuachtán iomlán Gaeilge a chur chun cinn. Nuair a smaoitíonn tú fiú ar thréimhse an Phiarsaigh, chuir sé 300 eagarfhocal i gcló i rith na tréimhse sin agus chuir sé i gcló iad ní ar bhonn a chur aistriúchán ar fáil ach bhí ceann i mBéarla agus ceann i nGaeilge agus ní i gcónaí a raibh an dá théama ag teacht le chéile. Bhí téamaí difriúla b'fhéidir á bplé aige trí mheán an Bhéarla agus téamaí eile á bplé aige trí mheán na Gaeilge. Agus ar bhealach léirigh sé sin go raibh gá le riachtanais phobail na Gaeilge a aithint, rud atá á dhéanamh i gcónaí anois agus sin an fáth go bhfuil tábhacht leis an fóram sin i gcónaí dúinn, bíodh gur fóram ar líne nó fóram cló nó a leithéid siúd atá ann. Ach murach, mar shampla, nuair a smaoitíonn tú, ní raibh a leithéid ann, Cuan, so sin an rud atá tábhachtach faoi seo, cé go raibh, bhí Irisleabhar na Gaeilge ann, ach bhí Irisleabhar na Gaeilge, bhí cuid mhaith d'Irisleabhar na Gaeilge fosta ag plé ábhair Ghaeilge trí mheán an Bhéarla agus bhí scoláirí agus a leithéid siúd agus bhí béim ar ar chúrsaí cultúrtha. Bhí an bhéim ar ghnáthchúrsaí lae, ar chúrsaí nuachta, ar chúrsaí, ar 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 rangú an nuachta, mar shampla bhí na, bhí, bhí cúrsaí an lae, bhí sé sin mar theideal acu, bhí, bhí teideal áirithe acu do na colúin so rinneadh suas. An Claidheamh Soluis de réir na dteideal a bheadh riachtanach do nuachtán ar leith ar domhan. So mar sin d'aithin siad, ach roimhe sin ní raibh ach, mar shampla, sna nuachtáin Bhéarla bhíodh, mar shampla, you know, current affairs nó pé rud a bheadh ann agus ansin an colún Gaeilge. So bheadh sé sin mar chuid den nuachtán Béarla. Don Chlaidheamh Soluis, ní raibh gá le colún Gaeilge ach bhí siad ag plé le gach rud eile trí mheán na Gaeilge. Seo, agus caithfear é sin a choinneáil i gcuimhne mar is cuimhin liom Máire, Séamus Ó Grianna, agus é ag caitheamh anuas ar fhoghlaimeoirí na Gaeilge agus ag ráit nár chóir go mbeadh, you know, gur chóir díriú isteach ar litríocht na Gaeilge trí mheán na nGaeltachtaí amháin agus na gcainteoirí dúchais. Bhí beag is fiú iomlán á dhéanamh aige de shaibhreas na Gaeilge a bhí cothaithe agus curtha chun cinn ag na daoine ar leo an nuachtáin a raibh sé ag scríobh dó. So mar sin, bhí sé sin thar a bheith tábhachtach agus murach liosta na n-eagarthóirí, Seán Ó Caoimh, Pádraig Ó Domhnalláin, Piaras Béaslaí, Seán Mac Giollarnáth, Cormac Breathnach, Manus Ó Domhnaill, bhí, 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 cinnte, bhí cainteoirí dúchais ann ach níor chainteoir dúchais é Pádraig Mac Piarais agus bhí an-éileamh air na blianta a chaith seisean agus chuir sé díospóireacht, I mean tharraing sé na comhairlí contae ar fad le chéile chun díospóireacht a chothú ar Ollscoil na hÉireann agus pléadh na díospóireachtaí oideachais, mar shampla nuair a bhí Pádraig, nuair a bhí Dúglas de hÍde ag plé le Coimisiún Robertson agus a leithéid siúd agus nuair a tharraing sé isteach na scoláirí ón Eoraip ar fad. Ba ghá, murach sin, ní shamhlóinn go mbeadh na scoláirí sin sásta a bheith ag plé le colún Gaeilge in The Irish Independent ag an am sin, mar shampla, nó in The Freeman, nó in The Cork Examiner, nó a leithéid siúd. Bhí, thacaigh siad leis an bhfeachtas sin toisc gur thuig siad go raibh fóram dá gcuid féin agus thug sé fóram do na feachtais éagsúla a bhí ar siúl, bíodh gur rudaí a phléigh cúrsaí cló, cúrsaí teanga, cúrsaí na meán, bhí, bhí rudaí eile, bhí, bhí feachtais ann faoi na cluichí Gallda, mar shampla, agus an, na damhsaí Gallda agus an Eaglais ag cáineadh na meán go láidir faoin dóigh, faoin iompar a bhí acu sna hinstitiúidí sóisialta agus a leithéid siúd. So mar sin, ba ghá an fóram sin a thabhairt do na daoine seo mar bhí damhsaí ar siúl i gConamara agus i dTír Chonaill agus i gCiarraí fosta, ní hamháin gur bhain na damhsaí Gallda seo le lucht Bhaile Átha Cliath, ach an rud a tharla ansin ná toisc go raibh siad ábalta agus go raibh sé de mhisneach acu na díospóireachtaí seo a chur os comhair an phobail trí mheán na Gaeilge agus a leithéid, bhí fáil ag pobal na nGaeltachtaí ar a leithéid, ainneoin nach raibh an oiread sin. Braithim, ar bhealach, gurb é sin ceann de na laigí a bhain le hathbheochan na Gaeilge ná go raibh siad ag brath chomh mór sin, b'fhéidir, ar Theach an Phiarsaigh i Ros Muc agus na turais seo a thug lucht, lucht rachmais, b'fhéidir, Bhaile Átha Cliath ar Chonamara agus ar Dhún na nGall, mar shampla, Úna Ní Fhaircheallaigh agus a leithéid agus Coláiste Uladh agus a leithéid. Bhí sé sin thar a bheith tábhachtach, ceart go leor, ach ar éigean a d'éirigh leofa an nasc sin a chothú ach toisc na fréamhacha a leag siad síos agus toisc na tráchtaireachta atá fágtha i gcáipéisí ar nós an Chlaidheamh Soluis agus an Branar agus an Stoc agus an Lóchrann agus an Crann agus na cinn sin ar fad, toisc go bhfuil siad siúd ann anois agus na hirisí eile a lean ar aghaidh ina dhiaidh sin, tá tráchtaireacht againn anois a raibh deis againn tógáil uirthi i nuachtáin ar nós Scéala Éireann, Inniu, Anois, Amárach, Foinse, Lá. gach uile rud, Tuairisc ponc ie anois, gach uile rud, agus gur tuigeadh go raibh sé sin tábhachtach. Bhuel, a Regina, bhí sé iontach spéisiúil labhairt leat inniu. Go raibh míle maith agat as ucht an t-abhar, go raibh míle maith agat as ucht an t-am a ghlacadh. Ní leabhar nua í seo ach tá sí fós ar fáil ó Chois Life agus ón Siopa Leabhar, An Claidheamh Soluis agus Fáinne an Lae, 1899 go dtí 1932, scríofa ag an tOllamh Regina Uí Chollatáin, Ceann Scoile na Gaeilge. agus an Léinn Cheiltigh agus an Bhéaloideas i gColáiste na hOllscoile, Baile Átha Cliath. Go raibh míle maith agat as ucht a bheith linn inniu. Go raibh maith agat Cuan agus ba bhreá liom an deis a fháil le labhairt faoi shaothar atá dáiríre chomh gar do mo chroí agus a bhfuil mé i ndiaidh mo shaol ar fad agus ba mhaith liom b'fhéidir an deis a thapú anois le do chuid oibre féin a thréaslú leat atá chomh tábhachtach ag tógáil ar an obair sin chomh maith leis sin ach do stampa féin agus suaitheantas Chonradh na Gaeilge a chur ar an obair sin anois so tá mise buíoch as an obair sin ag dul ar aghaidh go leanúnach. Go raibh maith agat. Slán go fóill. Slán.